Nyob zoo, nyob zoo rau sawv daws os, nyob zoo tag nrho kuv cov viv ncaus los yog kuv cov phooj cov ywg, kwv tij neej tsa pem toj nram hav yom, nyob zoo rau nej sawv daws. Ntawm no kuv yog Ntxawm Xeem Vaj na, kuv yog Ntxawm Xeem Vaj, kuv yuav tuaj nej nam kuv tus kheej me ntsis rau nej paub. Kuv lub npe yog Ntxawm, yog Xeem Vaj na, ces yog leej twg muaj mob muaj nkeeg xav tuaj saib koob saib hmoov ntawm kuv los tau yom, kuv qhib saib lawm na, niaj hnub nim no kuv qhib saib lawm. Ces yog leej twg xav hais tias cas kuv muaj mob luaj, tuaj saib tau na, tab sis qhov no kuv yuav muab cav raws khiau saib yom, kuv yuav muab cav raws khiau vim tias neeg coob coob. Ces ib hnub no kuv saib ob leeg neeg xwb na, ib hnub kuv saib ob leeg neeg, saib xooj tua tsis pub leej twg paub. Ib, saib txog kev mob kev nkeeg, ob, saib txog kev txij kev nkawm, lub neej kev txij nkawm uas tsis sib haum, los yog hais tias tus txij nkawm no zoo li koj lub neej lwj lwj siab heev na yom, es luag ib txhia luag hais tias tsam wb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm, wb tsis yog txij yog nkawm es wb thiaj ua neej tsis sib haum, los yog yuav muaj mob muaj nkeeg, tuaj saib tau yom. Qhov thib ob yog qhov ntawd, qhov thib peb yog kev nkauj kev nraug, los yog hais tias ntawd qhov thib plaub yog kev saib koob saib hmoov los ntawm peb txoj kev ua lag luam seb peb yuav ua yam twg nws thiaj haum txoj koob txoj hmoov, los yog koj yuav mus ua nrog tus neeg zoo li cas nws thiaj haum rau koj kev xav caij xav nyoog tau na. Kuv yuav los qhia rau nej paub hais tias yog leej twg nyiam saib nyiam, qhov no mas kuj tsis hais rau cov hais tias tsis nyiam yom, tab sis yog cov neeg ib txwv nyiam saib koob saib hmoov, thwm yus txoj hmoo no ces tuaj saib tau yom, tuaj saib tau. Kev mob kev nkeeg, tsiaj txhu pawv tuaj yeem saib tau na, tuaj yeem saib tau. Yog tsiaj txhu pawv no ces nej hu kiag rau kuv no, nej txhob cia, vim tus tsiaj no mas nws yog ib tug tsiaj muaj ko taw nws mus deb, nws tsis zoo li lwm yam. Nej hu kiag rau kuv, yog hnub kuv xab duaj ces kuv saib nej, kuv ib lub hlis no kuv tsuas so plaub hnub xwb na. Ib lub hlis no kuv tsuas so plaub hnub, kuv tsuas so hnub hli tag yom, hnub hli tag, hnub xiab yim, hnub 15, hnub 23. Yog leej twg paub li no ces peb plaub lub caij no, plaub hnub no txhob hu kuv los tau, hu los kuv tsis saib rau nej os. Vim plaub hnub no mas luag hais tias plaub hnub no yog hnub so yom, ces yus yog neeg yus yuav tau so li niaj hnub no tej mab sua so, es yus txhob sawv los phov lawm es thiaj tsis sib cuam tshuam no na yom. Ces yog leej twg tsiaj txhu pawv los hnub no kuv tsis saib rau nej, tab sis yog dhau plaws hnub xiab ib, xiab ob nce mus yom, zoo tshaj plaws na. Yog leej twg yuav saib kev txij kev nkawm, saib koj lub neej, saib xiab ob, xiab plaub, xiab rau na, zoo tshaj plaws. Yog hais txog peb lub hli ces saib vas thib ob, vas thib plaub, vas thib rau nws kuj zoo tshaj plaws li thiab na. Ces yog leej twg es los pom kuv qhov khiv video no lawm no los pab nias tiv tam yom. Ces yog tus yuav saib los nej yuav tau sau ntawv, sau nej lub npe nrog nej lub xeem nrog rau hnub yug, xyoo yug tso tseg na, tso tseg rau ntawm kuv tshooj YouTube no. Es kuv los cav ua khiau yom, seb leej twg ncaj rau khiau twg, leej twg yog tus xub los na, leej twg yog tus xub los ces lub plaub hlis no mas kuv kuj tsis tau saib, tab sis lub tsib hlis tuaj no ces kuv yeej pib saib mus li lawm. Ces yog leej twg xav tuaj saib ntawm kuv vaj kuv tsev los yeej tau, yog kuv yeej nyob tsev txhua hnub. Tab sis yog leej twg yuav tuaj yuav tsum xub hu rau kuv ua ntej na, yuav tsum xub hu rau kuv ua ntej yom. Es zoo siab nej sawv daws pab txhawb nqa kuv, kuv thov kom es Tswv Ntuj foom koob faib hmoov rau nej los yog tug Tswv Cawm Seej foom koob faib hmoov pub rau nej txhua leej txhua tug, Tswv Ntuj Yawm Saub foom koob faib hmoov pub rau nej txhua leej txhua tus uas cov los pom kuv qhov khiv video no es ho pab nias tiv tam kuv na yom. Es ua tsaug rau nej sawv daws. Yog leej twg xav saib koob saib hmoov li kuv hais no, es saib txog kev ua lag ua luam, kev txij kev nkawm, saib kev mob kev nkeeg los nej tuaj tso npe tseg na, tso npe tseg. Kuv mam li saib rau nej yom. Thiab yog tus twg tsis laib ua kuv li phooj ywg los yuav tsum hais rau kuv hais tias kuv hu tsis laib koj niam laus, sau li no tso tseg na. Es kuv mam muab koj tug Facebook tso tseg rau ntawm no yom, kuv mam li los nrhiav koj, kuv mam hu koj, kuv mam hu koj na. Es nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus yom, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, tag nrho kuv cov viv ncaus los yog kuv cov phooj ywg uas ib txwm peb sib coj sib law los txog tav li no yom. Es zoo siab nej sawv daws txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv na.